Misha será si dus lo sali un tiki. Mi ta invita full e pueblo di Aruba. Bin scucha jazz si no bo ta. Kina cu Carlos Bislip, organisador di Carlos Bislip Jazz Expo, Jazz Appreciation Month Celebration, International Jazz Day. Ora mi papia, mi ta wak den cama, mi ta wak abo. Mi por wak abo. Jazz ta un tipo di muziek cu tin hopi elemento di improvisacion, elemento di armonia cromatico, pero tambe nos muziek kinan na Aruba, nos muziek di nos region tambe tin hopi elemento di di ritmo complica, melodianan interesante, dus e e e tin hopi link no cu jazz cu musica tropical, musica den Caribe. Okay, da, go dalo. Josue? No, dalo one drop, one drop. One, two, three, four. Mi nomber ta Richard Holmond, mi ta drummer y docent di drums na Arubaanse Muziekschool. Aña pasá Carlos a invita mi pa toca pero ya ta tin contratiemponan cu mi no por a dumei. Pero aña aki mi ta contento la acerca mi atrobe pa mi dumei na e festival, lo cual mi ta hopi contento pa haci esey. Riba bass mi ta bay tin Roy Cruz, keys mi ta bay tin Kyle Winklar, Franklin Granadillo ariba trumpet, anto Chase Bear, si mi a bisa e nomber corecto, riba sax, saxophone. Na skol nan ta duna bo dos di e palonan ei pa bo toka, bo tin cuatro den bo man. Pasobra e ta hasi ora bo ke toka akord. E actividad ta bay ta dia dia 30 di april, djamas dia 30 di april, dilanti Culture Café na San Nicolas. E actsnan ta bay ta cuminsando cu Caribbean Combo cu ta e student ensemble di mi. Anto e sigui pa Jazz Vocals cu ta un grupo di tres cantante cu nan ta bay wordo acompaña door di varios musico Rubiano. Sigui pa Timothy Nadal Quartet cu tambe ta bay tin algun musico local cu ta acompañele. E sigui pa Richard Holman cu ta un un drummer legendary ki na Aruba cu un trayectoria hopi largo. Pa varios aña m'a purba di hañ'el pa ta parti di e line-up kinanan, pero semper ta ta tin un un contratiempo aki aya cu su scheduling aki cone, pero finalmente biaki si nos tene on board, dus mi ta hopi contento pa cu esey. Cu esaki mi ke invita full pueblo di Aruba cu ta gusta cu muziek, cu ta ke sali bo wak bo a tin un alternativa pa bin april 30, djamars april 30 dilanti Culture Cafe, bo ta bin corda bon e ta e ta e stoelnan ta limita, dus please trece bo stoel, trece bo mesa. Bin ku bo ice jug si bo mester. Ta sinta chill wak concierto ta bai ta ongeveer sinku ora di muziek. Dus bin trempan, bin seis ora, e concierto ta cuminsa shete or, anto bin have a good time. Informashon, edukashon i tur klase di move show. Esaki ta Djis pa Informa.